Hakke ɓe fillitaade ɗo, oo ɗoo kutuba waɗanoo ɗo neeɓi seeɗa, kono yimɓe no lanndii mo o ko fii yo ɓeyditore. Haray ko ɗum woni ɓe fillitorande. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. E fuɗɗorde yewtugol innde Allah, allazi o wajjaba qada addayni, ko kanko wajimbini, waɗi forcé yoɓugol ɲamaande e tagaaɗo, kama wajjaba wafa al ahadi, wano o waɗiri waajibi hunnugol ahadi. Au nom d'Allah qui impose de payer la dette comme il impose de respecter la convention. Wa adda naqidil ahadi, Allaahu dey considéri firtuɗo ahadi, minal, mo limi on ɗo, minal khasirina, jeyaaɓe e perduɓe ɓen, yawmal qiyamati, ɲande darngal. It's dreadful, brothers and sisters. Ama silani, ama gaahu, ɗum ɗo no hulɓini. Il compte ceux qui ne respectent pas la convention parmi les perdants du jour de l'attribution finale. We better realize what we promise. Hiɗen haani laatinde ko foduɗen kon, ko wowluɗen kon. Wa qaala, Allah daali, ya ayyuhallazina, ko onon yimɓe, amanu, hooliiɓe ko mi daali kon waɗay, la takhunu llaha, wata on eɓɓu janfagol Allah, wattitoɗon ko on kelɗuɗo tawa on ɲawloto, on yoɓataa, on hunnataa ahadi. Wa takhunu rasul, ɗon kadi onon taalibaaɓe ɓen ko on anndu o interdiction laaɗaa ko on kadi huutortee ɗo. La takhunu llaha, wata on eɓɓu janfagol Allah, wa rasula, e Nelaaɗo, wa la takhunu, wata on janfo amanatikum, hoolaareeji waɗaaɗi e mon ɗin. Goɗɗo hoolo ma, o ɲawlii ma, o hoolo ma, on haldii ahadi, an firtaa, haray a haɓidii e Allah. Il dit aux croyants, ne trahissez pas l'islam et le prophète et n'abusez surtout pas de la confiance placée en vous. I tell you. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo maaki, qada uddayni, yoɓugol dey ɲamaande, minat tuqa, no jeyaa e hulugol haɓidugol e Allah, wadda jarati, hino jeyaa e moko bankaaku e lasilankaaku. Sikke muna, verily it's true. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, payer la dette est une crainte d'Allah, c'est de la classe, it's a generosity. Wa qala Allahu, Allah daali, in tattaqullaha, si on hulii haɓidugol e Allah, ɗum ko on yoɓii ɲamaande ko ɲawliɗon goɗɗo kon. Wata on waɗu fii kanko, on holli aawa saako, o ƴanti on, on yoɓaani. Maa kanko ay hay ɓay ko o dimo ɓuri ma an o jattoowo an, o hay o ƴantaali ma sikka lanni, maa ɓaa a yehii ka karamoko ɓay ɓen kadi no woodi no jarriba, e wi'e wo ko aqdul kalam. Ɓen na a yahay waɗa aqdul kalam. Maa ɓen na si o soɗɗo min na Allah nandi miɗo ɲawli ɗo, miɗo faala karamoko e on walla ɗo vraiment miɗo ɲawli ɗum ɗo, sinaa ɓe sokay lan ɓe yotta lan. Ɓen na a waɗen aqdul kalam, wo ko fiɓugol haala kan ɲoƴƴina. Ɓen na sa ƴetti talkuru ndun, a noddi e mayru laabi tati, a darni, a ukki talkuru ndun ka nder hoore gertogal, a iri, a surri, kan ɗon haalitetaake. Bandiiji goo ko ɗum woni rewɓe. Walla oya, a maapike, o surriima, o walliima, kono ko yaa waɗu ɗum ɗon aqdul kalam. Min on talkuru no woodi, ko mo Allah jarribi wo. No woodi ko yaa winndu, wonndema ɗum ɗo woltataake, ukka talkuru ndun ka hunduko gertogal ngal, hara ɗa taƴi hoore nden, naan ette jallo ɓe wiigo min kadi ko mi waɗo aqdul kalam. Parce que ɗum jokkini. Donc, o ƴetta ɗum ɗon, waɗa e kasange mum, bagi mum dane, jasa ngay ka ira ɗon, waɗa tunti kaaƴi njani, wo kay ɗo wowlitetaake. Wiimi kono ko aduna, laakara wowloyte. Ko ɗum fewni, no yurmi. Wowa ka on tigi ƴande fes. An a ɲoƴƴinii mo, a to ƴande mo ɲawliɗaa, hari ɗa maapi, ɲawliɗaa mo, surru ma, kono an ko ɗon sakkitorɗaa. Ko ɗum woni hanki kala ɗo wiimi, kullu ma kharastahu yanfa'uka illa bani Adam. Kala ko tutuɗaa kon nafete sinaa tagaaɗo. A tutay mo, ɓoya. Tu plantes l'être humain, il t'arrache. Tu l'aimes, il te haït. Ko non woniri. Allah daali, in tattaqullaha, si on hulii haɓidugol Allah, yaj'al lakum, o waɗana on furqanan, heedoode, hijaabu, goɗɗo goo gaynataa fii mo'on. God knows it. Ni Allah te. Allah dit, si vous craignez Allah, il vous protégera de toute humiliation et piège des détracteurs. That's right. Wa qala Allahu, Allah daali, abghadun nasi ladayya, ɓay ɓe Nelaaɗo maaki mo Allah, an patron jo amen, ko hombo ɓurata ma mettude aduna on fow? Woni abghadun nasi ladayya, ko mi ɓuri añude e tageefo ngon fow, naqidul ahadi, ko firtoowo ahadi. Haldi de, o ronka laatinde. Ɗun non no wa on ɲawliiɗo, ɓay hari a innaano jonna mi yoɓitataa ma, ko mi artiray, ko firtoowo ahadi, habbun, jattoowo ɲaamira ko harmi, yaha waɗa aqdul kalaami ka karamokooɓe ɓen, e kun karamokon suɓɓitoytee kun ka yiite, kun on ko koy rondiniroytee yiite ngen. Kuy. E waɗi hun aaden aawaseejo kalabanteejo sharisun hunƴuɗo, écrit quoi ici. Allah dit, l'être humain que je déteste le plus est celui qui n'honore pas sa parole, c'est l'arnaqueur, le voyou, le méchant. Wafa'ul ahadi, hunnugol ahadi, mabda'ul imani, ko ɗun ɗon woni fuɗɗoode liimaanu goɗɗo, wa muntahaahu, ko ɗun woni hattirde liimaanu makko. Ko ɗun woni fondation on, ko ɗun woni charpente on. Si tawii tun a hunnataa ahadi, cenɗe façon no woniri woo non no woniri, a firti ahadi ronki, Alla ronki aɲude ma, si on haldu yo yahu bonnoyon goɗɗo, wujjoya, waɗa ko boni, waɗoya aawasaaku an, firtaa ɗun non. Ko ɗun ɗon tun Alla woni nangirtaa ma. Ko heddii kon fof haray ko lette habbi ma. Tuɲaale woodi, action équilibrée. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit que respecter la convention est l'alpha et l'oméga de la foi en Allah. Saka talaya mun sonoyaaki mokobayaagal dey hinaa ko weli fii. Ɓayra ko huluɗo haɓidugol Alla huli gacce woo yoɓata ɲamaande. Woɓɓe non kadi si tawii gardi jokkaaɓe tun ɓe yoɓataa ɲamaande, ko ɗun woni ɓe hulaa haɓidugol Alla. Qala sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo maaki, "Khayrukum ahsanukum khuluqan wa huwa wafil ahdi." Wo ko ɓuri moƴƴude e mon, ko ɓurɗo moƴƴude e mon jikku woo, ko on woni on hunnoowo ahadi. E kaynduwaan, le meilleur parmi vous est celui qui a le meilleur comportement social, et cet autre est celui qui respecte la convention. Avoid lying, reeno e fenugol, mobereya te sonoya, wakkiloɗaa non jippiraa e seytaan, ɓaya anndu wondema mokobayaagal dey lasilankaaku kelɗere, ɗun hinaa ko weli fii. Wa qala, Nelaaɗo maaki, "La imaana fi mar'in naakisil ahdi." Wo kala tagaaɗo firtoowo ahadi, haray o gomɗinaa Alla. Ko woni non gomɗingol, ko hoolagol wondema ko Alla fodi moƴƴere kon laatoto, wondema kamba mo waɗi on ɲande darngal fow laatoto. On anndi non pellet, oo yahoowo waɗa karamoko, e karamokoojo on watta ɗun fii yo ɓe ɲoƴƴin oo ɗaa wata hettu ko joganaa ko. Wallaahi ɓen ɗon hoolaaki ko Alla daali lettay ɓe si ɓe waɗii ɗun kon ɲande darngal. Ko woni gomɗingol, ko hoolagol ko Alla daali kon. Al iman billah, hinaa gol tun gomɗingol ka toni ɗoo. Ko a anndi ko hoolagol ko Alla daali kon waɗay moƴƴere nden himo maran ma si ko ɗun gollanɗaa, bone on himo maran ma kadi si tawii ko ɗun gollanɗaa. Ko ɗun woni gomɗingol Alla. It's a nasty habit, ɗun ko jikku ɲidduɗo non. Il dit, une foi en Dieu ne demeure point en celui qui ne respecte pas la convention. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo maaki kadi, "La salata li kazibin khasibi," wo kala aaden fenoowo, jatta, firta ahadi wo julde makko nden jaɓetaake. Ɗun ɗon non mini mo bee yo ɲoƴƴu unité centrale ordinateur mun on, mo ndaara ka o few dossier makko, ko on to fewndi. Sawi tun hiɗa ɲaami jawle yimɓe ɓe, maa a haldidete goɗɗun firta, donc a janfotooɗo, wo julde maa nden alaa jaɓeede. Haray a juulaali, Alla a lannditoyto ma ko hanno juula. Mini on ko aljanna on marana hakkee ko foti, lillazina amanu wa amilu salihati, ko huuwuɓe ko moƴƴi ɓen, wa taraku sayyiati, ɓe acci bonɗi ɗin. Alla daali, la talbisul haqqa bil batili, wata on ukkindir dey diina kan e foro fara, wala taktumul haqqa, wata on suuɗu goonga, wa antum ta'lamun, hara hiɗon anndi on bonnay woo. Aljanna on dey welaa fii. Si en wattanaani yila, e yaha e daroɗen ka baar tawa ko ngoo senngo too naatoyta. Alla dandu en gaynataa ɗun, yo Alla okkor en naadata en aljanna. Amaluka zaduka, golle maa ɗen ko njooɓa maa, ila bara i fanda ledi. Ton travail demeurera ta provision. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo maaki, naqdul ahdi, firtugol ahdi, mismadul fushi, ko ɗun woni engrais bonki. Si bonki fuufaama, ko ɲolnata bonki kin moƴƴa, ko firtugol ahadi. Wa mubidu halil mar'i, ko ɗun bonnata situation tagaaɗo, diina wa duniyan, ka aduna makko e ka laaka, e diina makko kan e aduna makko on haray fii mun boni. Ko ɗon non kadi jokketee wa akhiratihi e laakara makko on. Min ni firtugol ahadi ko ɗun woni engrais bonki, fii yo bonki ɲolu moƴƴa, labee, jeba, ko firtugol, yonti woni firtoowo ahadi. Haray o bonni fii makko ka diina, ka aduna e ka laakara. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit que Ne pas respecter la convention est le terreau de la fausseté, c'est le destructeur de la situation de l'homme spirituellement et socialement. Believe it, my brother, my sister. Wa ka ta'jiril musta'jiri. No wayi kadi wa yoɓugol goɗɗo gollanɗo ma. Ɗum ɗon kadi ko hunnugol ahadi. Anndi si naa a provoqué ɗon ñamaande nde saɗiɗaa yoɓude, ɓayra hiɗa ɓuri mo sabu kun tampu kun kankun hikku lori ko waɗi boowolle alaa ka wullito e ma an ko alajji wi, seytaane hino bambu ma, hino suusi ma, hiɗa weldi e gardiiɓe ɓen fof, hiɗa weldi e chef parti e ɗum ɗo alaa ka on tigi memmina ma. Ɓurin kanko so o ƴantii ma tun o sokoyte. An wonaa ɗo waɗeede ɗum on jeppiɗo. Duniya suudu ma aduna on no raɓɓiɗi, life is short. Duniya kurun, an waɗu doy yombinoɗaa, o hollii ma doole, ñande jon doole on bamban ma o a taway hiɗa welti. A yeƴƴitay ko o jattuno ma ga, ɓaa tuma naatuɗaa ka aljanna wi, hino climatisé haa deeƴi, wa na'imun khalidun, neema mo luttataa, beleeɗe peeje alaa ton. La tazma'u, a ɗonɗotaake fiyaa to, wala ta'are, wala tadha, a naangetaake, wala ta'ara, a holataa. Anndaa non ngii Alhajji wii maa wonɗo woo, wonɗo on ɗon ara no julbeede ka yiite. A taway a yejjitii ko wano an yondino an mo alaa sabu on, ɓayru aduna on bonirii en. Ko marɓe min ni, mawɗo Siidi o wona yoɓoyagaajo haa honde tuma, si tawii tun himo mari ɓiɗɗo on ɗo Angola maa Europe, mo waɗi boutique e Mercedes wii, ko ɓen ɗon teddintee ka nder juulirɗe. Siɗa faalaa sokeede taƴe, hay dennaboo maa ɓe yahataa, wi'u on ɗon ko aaden ɗaɓɓoowo rewɓe, ko banndiijo, ko ñawlotooɗo mo yoɓataa, ɓe raɗoto ma gaa kisan. Yondino, goonga on lanniino, lanni, jiggi baraban, tuña baraban, jikke lanni, goonga lanniino, ko e on zamaanu wonɓe, yondino an o wonaa ɗo jatteede, wata ɓe sokoye kadi, ɓay goonga lanni. Qala sallallahu alaihi wasallam, ka ta'jiril musta'jiri, noy wa yoɓugol kadi e gollanɗo ma, kullun muqaddasun, ɗum ɗo fof hinaa ko memete, c'est sacré, c'est comme payer le travailleur, tout est sacré. Qala sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, fa ajiril musta'jira qabla an yajiffa araquhu, wo mo gollaniima yoɓu mo ado lakkere makko nden ƴaarude. Ɗo e lakkere makko nden ƴaade yo taw a yoɓii mo. Tawi non a gollini on ɗon haa a gayni, a watti doole, a wi'i a yoɓataa, yo naɓe ka o faalɗaa, yo accide Alla wurin an ko ɗum faalaɗaa. Wallahi anndu min anta min ashabin naari. Ko ka yimɓe yiite haray jeeɗa. Ɓay Alla ko daali kon ko goonga o firtataa, wa huwa asdaqul qaa'ilin. Kanko ɓuri kala wowloowo ko Alla ɓuri nunɗude, wowlata goonga. Loppu. Aññe jantude, reenoɗen e fii piiji wata aduna, seytaane majjine, o rewana en e cenɗe ɗen fof. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit, paye le manœuvre avant que sa sueur ne sèche. Wala haqqe fe sala, bon, haqqe be on ɗon on o bonata, Alla accata ɗum ɗon. Doke goyama ga ko huwondiral dey kawtal yaagal gollidugol dey no hulɓini. Sa wattanaani yiila, a feggoto nokku goo ka a sikkata, wi'a hiɗa hoorde raajibi, hiɗa juulde, a hajjoyi, a waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo, tawa hiɗa firti ahadi ɗa, hiɗa ñaami jawdi goɗɗo ɗa, tawa juulde man nde jaka bii fuɗɗuɗa juulude memaaka. Ay haray gasaali, haray non ko an fawi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, "Al mudinul fa'itu maqlulun fi qabri hatta yuqda lahu daynu." Nelaaɗo maaki, wo Alla patronjo an on o daalaniina wondema kala ñawliiɗo, si o maayi, o yoɓaali, o kolbete ka qaburu makko haa ñamaande nden yoɓanee mo ga. Haray mo kolbeede, mo kolbiraa ton kolomboje ɗe, donc himo letteede ka qaburu haa ñamaande makko nden yoɓanee mo ga. Ko ɗum on nanay woɓɓe si ma e goɗɗo faadike ɓe naawa kala mo ñawli ko yo ar déclare. Woɓɓe kadi ɗon ɓay ko ɓe suma, ɓe ara ɓe déclara ko ɓe ñawlanoo. Hay fof woɓɓe ɓen ɗon ɓe tren Alla on heewa yahoowo on ka jahannama. On ila anda anna jahannama. Yondiri puissance an on mi hebbinay jahannama. Minal jinnati, ka jinnaaji, wan naasi, onon tan baaba to wi ka yimɓe, e ka heeferɓe. Na yimɓe ɓen fof. Enen en sumoyta, enen hunnooɓe aadi. Si en hunni, si na sumi. Almirasu fa ba'da dayn, hay ronugol goɗɗo ko tuma ñamaande nden itta. Awil wasiyati ma hay si mo fodunoo goɗɗo, ɗum ɗon goɗɗo ronataa mo, ɗum ɗon ittaaka. Sawi ko fodunoo, o okkay goɗɗo kon, o maayi, Ɗun ɗon ko ɗun ɗon tun heddotoo, ko yo ɗun ɗon ƴetto jonnee mo fodunoo on. Ɓenni la promesse est une dette. Fodugol, fodaari kadi ko ɲamaande. O yi'i, hinaa non fii ko ɲawliɗaa kon, haa gayɗaa yahuɗaa non, ka o Abdul Kalaami, tu waɗi tunti kaaƴi moolanaangi ka hoore gerto kun, an an ɗa anndi gasi, ɗa anndi a maayataa, a hootataa ka Alla. Il dit que l'endetté mort est enchaîné dans sa tombe tant que la dot n'est pas réglée pour lui. قال الله, Alla daali في حديث قدسي, أقبل كل توبة, mi jaɓanay mo bee tuubuubuyee mo waɗi on, إلا للدين, sinaa ɲawliiɗo ronki yoɓude, وقتل النفس عمدا, e tewiiɗo wari goɗɗo, en ɗun ɗon mo accataa. Mi fillitoto, waɗu ton tonga en kono accee hakke, min mi ɓay ko en faamude. Kala doo ɲawliiɗo goɗɗo, o maayi, o yoɓaali fii tuubuubuyee gaynantaa ɗun, on ɗon fida o gaynantaa mo, o lettete. Kala tewiiɗo wari goɗɗo, o lettete kadi. Ɗun ɗon Alla daali, هم خالدون فيها, ko luttooɓe ka yiite. Allah dit, j'accepte tout mea culpa sauf concernant la dette et le crime prémédité. Being a Muslim is not for one day job, brothers and sisters. Wongol julɗo hinaa ɲala fii golle ɲalaande wootere. Ɗun ko tuulal haya. Ngurndan maa ɗan fof ko tawi ɗa ndaarude ko wonɗaa gere ko wa rétroviseur machine maa on ka circulation. O yaa ndaaru, est-ce que mi feggaaki, mi yawtaali borne je sariya Alla on, mi naata ka parcelle Alla, ka o inni wa, لا تقربوها. تلك, wo ɗii ɗoo haɗaaɗi, huduudullaahi, ko borne je keeri Alla ɗin, فلا تقربوها, ton ɓatto ɗi. Enen non en logique ka nder parcelle Alla, eɗen poso pasanno ton, ɗen anndi en maayata. Ma a wurin en anndi jooni en maayay, kono eɗen anndi fuu si hikkoytaa ɗo yi'a foy no woniri woo yo wontir non. لا حياء ولا تقى ولا مروءة في ناقض العهد منافق. A wattana yila tawa mo hunnataa ahadi, o hersataa, o hulataa haɓidugol Alla, o alaa mokobaaku. Ɓayra ko o naafiqiijo. E molu, aɲe janto, reenoɗen ko onon yo musiɓɓe. Celui qui ne réalise pas la convention est sans pudeur, sans personnage. C'est une personne lâche en question. قال صلى الله عليه وسلم, Nelaaɗo maaki, لا يسكن الجنة خب وقح. Wo kala ɲaamoowo jawle yimɓe no ɲaamiri wo, aawaseejo mo hersataa wo on naatataa aljanna. Ko hombo ɓenni, ko hombo no woni on, woni wattanee yila. من ko on, إذا اؤتمن, so hoolaama, si confiance waɗaama e makko, o hoolaama, mi ɲawliima, ma en haddii ɗun ɗoo, en waɗiroyay nii, خان, o janfo. وإذا حدث, so yewtii tun, كذب, o fenay. وإذا وعد, so fodii tun, أخلف, o firtay. Ko oo ɗoo woni on aadenjo mo Allaahu fodi naadugol yiite. C'est une personne non grata dans le paradis. On ɗon naatoytaa aljanna, o heɓataa visa aljanna. Le prophète صلى الله عليه وسلم a dit que l'hypocrite, arnaqueur, voyou, abusant de la confiance, qui parle et ment, qui promet et ne réalise, n'entrera pas au paradis. Ever, never, brothers and sisters. قال الله, Alla daali, أوفوا, hunne, le verbe est conjugué à l'impératif. O yamiri, o innaa de yandi. أوفوا, hunne, صلوا, juule, صوموا, hoore. Kala ko o waɗiri non, sa fijiri ɗun ɗon, a bonnii fii ma. أوفوا, hunne, بعهدي, ahadi an ndin. Ko ahoduɗen. Ko parce que Allah, il est omniprésent. Nde ɗon yewtida, yewtida e goɗɗo, haray Allah wino ɗon. Haray ko on waɗɗaa seede, hay si a waɗaali seede, Allah no waɗitii seede. Il est omniprésent, omnipotent, alaa ko o ronkata. O omniscient, alaa ko o anndaa. Himo ɗon haray. Wo hunne non ahadi an ndin. Min kadi, بعهدكم, ahadi mon ndin أوف, mi hunnay kisan. Ko mi fodi on, ko fii foduɗon lan, seedinɗon lan wonde ma on waɗay kon, hay si on anndaa hilan takko ɗon, si on alaa iimaan, min miɗo ɗon. Haray ko min foduɗon, seedinɗon. Hunne ahadi an ndin, mi hunna ahadi mon ndin. Aɲe wokeede, waɗen non ɗun. Allah dit, réalisez ce que vous m'avez promis, quant à moi, je ne manquerai pas. Accept it, my brother. إن العهد كان مسؤولا. Allah daali, إن, pellet, العهد, ko haldaa kon, كان, laatike, مسؤولا يوم القيامة. Si on lanndondiraali ka justice ga, ka gendarmerie, ka taande, ka chef secteur on, ka chef quartier on, kono wallahi yeeso ka baarowal Allah on lannditoyte ko wiinoɗaa, ko deppirnuɗaa yimɓe, waɗɗaa kala banteyaagal, waɗɗaa yoorere gite, waɗɗaa aawa saabu mun, ɗun ɗon lanndude ɗum. An bara silan, wallahi en hulii si ɓen mari hakkil. Les conventions seront vérifiées. قال المصطفى صلى الله عليه وسلم, Muhammadu maaki, لا يصدق لله من لا يصدق للبشر. Wo kala fenanoowo tageefo ngon, o fenanay Allah. Et autant, le sélectionné d'Allah, paix et salut sur lui, dit que celui qui ment à l'humanité mentira à Allah. Second, فبعدم وفاء العقد أي الكذب مقت من مقت وهلك من هلك. Wo ko anngal hunnugol ahadi ndin, awa ko fenugol ngol, hutaaɓe ɓen Alla hutii ɓe, e halkaaɓe ɓen Alla halkiri ɓe. C'est en faussant les promesses, en mentant que les uns ont perdu leur crédibilité et les autres ont été châtiés. Won baragaaku, an bara silan, lying is a trouble, fenugol dey ko masiibo. من وعد ما لا يفي فلا لومة يقي. Mo fodii dow ko o laatinta, hinaa feloore haray o hulata. That's true. Le menteur vit de reproches et ça même de ses proches. Horote wuya fola, goɗɗo dimo dow o fenata. Horote wuya fola, dimo tigi tigi o fenata. O ndimu inaygol menen ko men kaari, men kaari, ɗum ko comportement ma on. C'est un comportement. Ko jikku ma on hollata ɗum. Ko ɗum inni na wi menen ko men kaljuyankeeɓe, geɗal ɓe karamoko alfaaɓe, kono ko men uururɓe ɓen kompaya, menen ko ɗo karamoko alfa tawnoo men. Sa waɗataa ko moƴƴi kon fus, لا يفتخر بالعظام الرفات, ƴi'e kiɗɗe mantortaake. Si uururo rewata Alla wiimi ko o suururo, zéro, alaa ko waɗe. Fus. Goor mantora kuuɗe maa ɗe. Ɓay baaba maa Alhaji Mammadu aray no cofira ñande darngal. Ko honno wiirata an ko a geɗal Alhaji Mammadu Kompaya? Dieu ne s'en fout de ça. O haajaaka e ɗum. إنما تجزون ما كنتم تعملون. Ko yoɓeteɗon kon ko ko golluɗon kon. من أكل فيه الحرام خلد أبدا في البلاء. Kala dow ñaamuɗo e nder ngurndan mun ɗan ko harmi, o luttay ka lepte e ñande darngal. Never cheat, namagaaku, wata janfo goɗɗo, reenu e ɗun ɗon, wata dulbu aljanna maa. Celui qui n'a que le mal acquis n'a vraiment rien acquis. Attention, rabaade. من كثر كلامه ففيه يقل صدقه. Kala non mo haala mun ɗuuɗi, ko ɗon tawoton goonga on ɗuuɗata. O Bordo Baga, ɓe wi'oton détournooɓe fof ko Bordo Baga waɗi ni en, tan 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 o fuɗɗo waccugol manta soro ma, tan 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 o sekko bobo hoy koy. Menen jannguɓe wi'ano janngiɓe, si mi ari men juuli e Nelaaɗo, anndu men ari détournugol. اللهم صل على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله بن هاشم. Anndu men arani manantuma. Menen woni les vrais, vrais bandits. Men wi'aaɓe no janngo. Ko menen woni bandit. Ta jam men salmina kama dey, men ha salatu ala nabi men gayna ɗon men fuɗɗito ɗon haala. Kuma siya mammañi haala ɗum ka moƴƴa, goongal heɓotaako e mum. Évitons le ragot, tout n'est pas ragot. Dunduy ka fisa ko fankugol ngol waɗa ko woni ka ɓernde mum, ko Alla yamiri ko woɗɗitoo, ko haɗi kon, ko haɗi kon, ko ɗum ɗon moƴƴi. ولقلة الكلام مصدق إن السكت بندق. Fanɗu ko fanɗu, na non kadi a wi jooni min mi wonay détourneur jo ɗon ɓe ɓorata lan ɗon, mi fankay, mi ɗuuɗata haala, kono hara kadi hinaa jikku moƴƴo marɗa. Ɓenni, hinaa لقلة الكلام مصدق, wonaa kadi fanɗugol haala ngol kadi wattata goɗɗo mokoba, إن السكت بندق, say ko fanki kon no waywa deƴƴere finkaari kadi. Soyez bela, lannama mo bee no mari jikku bonɗo mo duwa accude fii yo heɓu visa aljanna. Mais être sobre en parole ne suffit pas, même pour un seul pas. من عاش هنا كاذبا, kala wuurɗo ka aduna ɗoo ko fenoowo yogo yagaajo, sigu ko Gine en ƴetti mananku mun, Gine en ɗaɓɓi mananku ko fenaande. Enen ko ɗum woni golle men ɗen, mananku men kun ko fenaande. Ko ɗum fewndorɗen no fewndorɗon. O yiigoy, wallahi, nous sommes déboussolés. En ronki anndude ko honto nge fuɗɗirta e ngel ngal muti. Wallahi, Gine en fewndo kala ɓe feetaali ɓen feeti, panikike. Wallahi, en miijike ko honɗum wonɗen gerde ni. Hakkunde Alla en miijodi e hoore mun, kala marɗo hakkil miijike ko honɗum hikkata ɗo. Parce que c'est le paroxysme, c'est le sommité, ko haa ɗo pagaille wonata e leydi. Ɗum ɗo no mini on ko golle men ɗen. Ko golle men ɗen. Min on, je suis loin d'être politicien, non politicien ɗo. Kono wallahi, ina wonɗon Sékou Touré ya changé ten, ko jikku men on changé ten, sina en lutti. Wallahi en jiiɓitike. En ƴetti manankun ko Alla halki kon, e ko fenaande ko Alla huɗi halki kon, en waɗi ɗum ɗon manankun. Il y a pas de plus faux que le Guinéen. Alaa ade yogo yagaajo foso fasaajo ɓolliiɗo jikku hewtiti Guinée. Alaa. Parce que a yi'ay ko hay e nder enen Guinéen ɓe ga, a taway ko yahooɓe ka église ɗen e dimanche ɓuri en ɗuuɗude enen juulooɓe hoora wirdo Tijjaani, hoora raajibi, yaha waɗa umra e hajju. Wallahi ko catholique jon ɓuri en moƴƴude. C'est formidable. Ko hunna yahadi ɓuri en enen. En faalanaaka gooto moƴƴere. Donc, hiɗen opposé e Allah. Ko enen tun waɗi nii, ko nii tun kadi waɗeten. Tant que en changeaali jikku men, Allah da, "لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Allah changeataa bonheur, moƴƴere nde o waɗani tagaaɓe ɓe, haa ɓe change jikku maɓɓe moƴƴo on, o jaɓitay kisan. Enen non o jaɓitiino ɗum. Ilaa de tiroir o ukkiino ton, o soki, o bugike saabi. Jooni hiɗen sa'aade ɗoo. Gooto arataa waɗa, Sénégalais jo arataa wi'a, e Guinée lanni sonjaaɓe men ara men faabo. Ɓe accitoto ko an fii yara, yo taw hara ko jiiɓunoɗaa kon a soodi. Wallahi ko ɗoo haanuɗen wonde. Ɗoo, ɓay en dartike Allah. En haajaaka e ko Muhammad waaji en kon, hiɗen fuɗɗi yeddude. Ɗaɓɓen yeddude, yara e maɓɓa hal. من عاش هنا كاذبا, kala wuuruɗo e nder fenaande, كان في الكرامة خائبا, o woɗɗondiray e teddungal e ɓut, nde teddungal no serde kadi haray ko absent. Min ni من عاش هنا كاذبا كان في الكرامة خائبا. Laawol, en régnant par le mensonge, à l'honneur qu'on ne songe. Mo Bakoro Baya Belema wonugol de aade lasili accanteeɗo ɗum hino no metti fii, hinaa ko weli fii non, hinaa ngii burmusu e o magasin maa e ngii merko e umeur wi, hinaa ɗum woni ɗum de. Mo ko baaku ko weltugol Allah, huuwaa ko yamir maa ko woɗɗitoɗaa ko haɗi. Enen non ko contraire, Allah daali acce wiɗen men accata, o inni waɗe wiɗen men waɗata. Woni haa mi sa'ay, mi sa'ay ɗam. 60 leydi Porto laamino en. Ko on tuma non jaka wonnoo newe nden hino ari no jokku ɗukkangal wo yaata en ronku. En ronku quoi. C'est que kala arɗo kadi laamɗo ronka juwol no gerda. Donc ko enen haɓidi e Allah, militanɓe ɓen ka parti seytaan, ko ɓen ɗon haɓidi e Allah, ɗum ko enen. En sali gomɗinde waɗa ko Allah faalaa kon. من اتخذ الكذب خلقا كان للشيطان حبيبا. Kala ƴettuɗo dow mananku mun kun jikku mun on, o waɗi ɗum fenaande, o aray ko o giɗo seytaane. Amma to tun ndaaru tun no waruɗen non. Ala koro siban, sa watta yila tun ndaara. Just observe, my brother, my sister. Watta yila tun ndaara no Guinée on wuuriri. Non hay ɓay koy to sokoy koy no anndi gasa. Hinaa ɓe Allah yiɗi wuurinirta ni. Ko sokola, taƴu reedu, mettu ɓernde, heege, ñawji, tun jokkondiri. Woɓɓe ɓen hari o waɗay ɗum, o kupoya. Enen non ko hino jokkondiri tun. C'est malheureux. Ko an ko Guinéenjo, an kun Abdoulamidu yogo yaga on. Ko jikku ma on Allah ma suƴƴirde. C'est comme ça. Et tu mérites ça. تستحق به. Le menteur est l'allié de Satan ou au mauvais sort qu'il s'attend. إن صديقك من صدقك لا من صدقك. Kala non dow wonɗo giɗo ma ko wowlanɗo ma goonga on, hinaa jonnituɗo ma goonga on. Wule fure naara, fenaande dow ko nawnaare. Ɗum en dikkata alaa, nawnaare, mo naadi ɗum jippiroore haa wara on tigi. Ko nden on ɗum wonde. Guinéen alaa, min ni on ko suusiri Allah wa Guinéen ɗon. Hiɗen fewndi ɗon. Ton ami est celui qui te dit la raison, mais pas celui qui te donne toujours raison. Tuña sanile, goonga ko kaŋŋe o fuutata, truth is gold. Ko ya watta ila ndaara min o, ko anndata hay goɗɗo nde ko senndirta giɗo e gaño nde wowluɗa an ko waɗata ko boni kon, ko waɗata ko boni kon, ko anndirta seeɗo ko gaño ma, ko tuma o encourage ma waɗugol on bone. Ko ɓe woni shaytanul insi. Yimɓe no gaa ko seytaane ɓe, ko Allah seytaane employé ɓe. Shaytanul insi wal jinni. Jinni ko ko yi'otaako kon. Insi ko ko yamirooɓe ma, ɓe haɗataa ma waɗugol ko boni kon. Ko ɓen ɗon woni, ɗon woni e ayɓe ma ɓe. Min on ɗo aywa debbo wi'a miɗo humi moodi an ka dadorgol an ɗo. O wowlataa fii siina, o wowlataa fii ɓikkoy koy. O yeetoo ɗum goɗɗo on ɗon dey ɗo yo haɗude mo ko wi'ata soppanan ɗo. Kaa. Hey. Ɗo yo wiide a perdi, a luttinii ɓiɓɓe maa ɓen ko puusugol, ya soppan. Hey. Anndu on ɗon ko gaño ma. A ko non non fewndo ɗen e wowlindirantagol. Rabbana ko ayyo jooma amen. Nas'aluka, meɗen tori ma, an tujannibana, ya woɗɗintin men, an kulli ma taghdabu, kala ko añuɗaa, wa tuqarribna, ɓattinaa men, min kulli ma tuhibbuhu wa tarda, kala ko yiɗuɗaa, yarluɗaa. Tusajjila asma'ana fi, ya winndu inɗe amen ɗen, fi qa'imati sukkanil aljannati, ka liste naatoyooɓe aljanna, bi hurmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Akhi, ko an yo musiɗɗo an, kun wafil ahdi, wonu hunnoowo ahadi, la yarfaduka ahadun, gooto bugitotaako ma. À souhait. Mon frère, respecte la convention, que ça soit ton intention. Ya menke, hawwik sawbal mujtabi'i bisidiki. Hiɗa duwaa ɓornaade conci ɗi wondidaa e jamaa on. Yo taw saññe non ɗin conci ɗi duwawɗaa wondidirde e jamaa on, hara ko gaaraaji mun ɗin, palleeji ɗin, ko nunɗal waɗirɗaa ɗi. Tisse le textile social par la droiture. Le tissu social, jamais ne le détricotons. Je parie, c'est du pur coton. Ish fil mawatini aminan, yatikal kulli yaminan. Wuuru ka hoɗuɗaa woo, ka hoɗuɗaa hara hiɗa hoolaa, fow newanto ma ka iwranta ma ɗon. À la chlorocidron, si tu es honnête, tout te sera net. Kun saduqa yurda bihi. Wonu wowloowo goonga, yarlorteeɗo, wi'ee ɓay oo ɗaa wowli men hoolike. Gel wona on, wal firdaws yuta bihi, okkireɗaa ɗun aljanna maa on. Come on, guys. Sois toujours crédible, rien ne te sera horrible. Samato, kam mufawwadil burdayni ibali fuhushihi. Ko laabi jelu yi'aa goɗɗo waɗɗuɗo conci labaaɗi hino paasaa no waɗaa sitaaki, kono hara himo yawitira bonki makko kin. Wa akhi timrayni hibalin husnihi. Ko laabi jelu yi'etee jon lincoy, kono tawa himo teddiniraa e moƴƴere makko jikkunde. Ɗun lannata. Ka tawata mufawwa fil burdayni ibali fuhushihi wa akhi timrayni hibali husnihi. L'habit ne fait pas le moine, mais le comportement qui y doit. Jamalul mar'i jamalu khuluqihi la jamala khalqihi. En anndu dey ko woni ŋari tagaaɗo ko jikku makko moƴƴo on, wonaa tagudi makko labaandi ndi. L'homme, c'est son record, pas son décor. Ndaaree ko wi'aa heewii ka tawa laabi buy waɗii ka tawata ko mo lincoy on hoolora, tawa no teddiniraa jikku makko moƴƴo on, tawa goɗɗo hino waɗi to basenji ɗi ŋaŋŋaranni sitaaki no paasa, tawa gooto considéraa mo. Ndaaree, hay capitaliste ɓe ɓen Makka, heeferɓe ɓen, hari ko Muhammadu en julɓe ɓen ɓe ƴettaynoo ɓe halfina mbuuɗi jawle maɓɓe ɗen. Capitaliste ɓe keefeeri ɗin Makka ko on ɓe julɓe ɓen ɓe halfinaynoo mbuuɗi maɓɓe. Si ɓe naɓi Muhammad maa ka naɓee ka bappa an Hamza en e ka Abu Bakri en e ɗuma. Min mi anndaa nde mi maayata wata ɗun ɗoo yeeboro lan. Alla daali ɓay non jooni hewtii yo ɓe iwu Makka ɓe seenoo Madiina, onon taalibaaɓe, o daali addu jonnitee al amaanaati kalifuuji ɗi jonnaɗon ɗin ilaa ahlihaa yimɓe mun ɗin, jon majji qabla hijrikum ado yahude. Woɓɓe wi'i, "He, kono haray ɗoo ko kadi ko ɓay ko jawdi heeferɓe mo jatti keefeero hino ñaami jawdi keefeero no dagi." Alla daali ko yirbingol suudu Kaaba ndun ɗoo ɓurani on moƴƴande e dii ko yaadoton e jawdi goɗɗo. Woni muuminan aw kaafiran, julɗo maa keefeero, on halduno o halfini on. So on yaadi e mun tun, haray on hunnaali ahadi, haray ko on jeyaama ka liste ɓe mi sunnoyta ɓe. Ɓay kono ko julɓe ɓen heeferɓe wonnoo halfinde, ɓe faalaaka ɓe de, kono ɓe tawi ko ɓen ɓe hooli, ɓen e lincoy mun e heege mun, kono ko ɓen ɓe hooli. No geru non musiɗɗo an, an kadi jeyeɗaa e ɓen ɗon. Horoya ni fani mankan, c'est que ndimu, kañum e conci, ɗum yaadataa, ɗum fotataa, ɗum hinaa gootum. A wonay dimo, hay si ko mo a jon lincoy, Alla wurtay kisan ɓerɗe jamaa on, ɓe hoolo ma. Sa woni yogo yagaydo maɓɓe, a woni ko a mawɗo hoɗo ba maa ko a honɗo ɓe ina, sa jonni on manan kuma kun haray a lutti, ma sa haaldi e Alajji en aadi ɗum ɗon a perdi, parce que haray ɓe anndi ko a yogo yagaajo. In lam tasti an tafuhal haqqa fassumtu wallahil ahaq. Sawi tun a tawi a waawataa wowlude goonga, haray ko fankugol ngol ɓuri haanude. Si tu ne peux dire la raison, renferme-toi seul dans ta maison. Kama annal khiyanata ahatun, ɓayra non wowlugol ronka laatinde ko ayibe, fala taqtarib minha qattu, wata ɓatto ɗum ɗon muk. Comme mentir c'est blesser, le mieux est de laisser. Ima mabbo Allah. لا يتقي الله ويهتدي بنور القرآن إلا وافي العهد. Wo ko yonnorta lumière Alqur'aana on, ko aaden huloowo haɓidugol e Allah. Ko on ɗon, ben mo hulataa haɓidugol e Allah, o yonnortaa lumière Alqur'aana on. Parce que Alqur'aana ko annoora, o yi'e wowliiɗo. Kala mo jaɓuɗo ɗo, o anndi no ƴettiri ɗum ɗo, o torchiray kisan, hey, yo mi hunno aajo no, wo firtugol ɗum ɗon dagaki, yo mi ñaamu, ka mi yahu ka ɓee to, karamokooɓe mi ñoƴƴina, anndi no harmi. Alqur'aana nuru, c'est une lumière. Ko yaa yonnor ɗum, sa janngaali non, heɗito awa bete jannguɓe ɓe yiɗaa jannguɓe ɓen ɓattoɗaa, haray a foti e maɓɓe, wurin a ɓuray ɓe, ɓay menen kam men wowlay tun men laatinta. Menen ko minion ko, les vrais bandits c'est nous, menen waajotooɓe. Min, les vrais bandits, so on ɗaɓɓay tun bandijo ɗaɓɓe waajotooɓe. Ala pereseninde, Allah non dey heñaaki. A muɓataaki de, o heñaaki de, so nanngii ma laamu visa, faabotooɗo ma alaa de. Ta waawi nanu ko waajetenaa ko. Ne craint Allah que, et ne se sert de la luminosité de son Coran que le réalisateur des promesses honorant sa parole. A ɲe malo alama hersen Allah, ani muslimiinu hersen julɓe ɓen kadi. E سيروا قدوة حسنة لأمثالكم. Jooni non hiɗen yeli yo ɓiɓɓe men ɓen feewu, yo ɓe moƴƴu. Kono ɓe heɓen jikku moƴƴo mo ɓe ñemba. Min ni wonten ñemba moƴƴan geɗal ɓe men ɓen. وجنبوهم عن جليس السوء والخلق السوء. Pottinen ɓe groupe bonɗo, kañum ma e jikku bonɗo. Kono sawi non hiɗa ko a foro faraajo, ɓiɗɗo ma wallahi ko ɗum on jantita. Ko ɗum, o anndi ko a détournoowo, ko ɗum ɗon o jokkata kankan. O anndi ko ɗum ɗon jokkete. Ayi. Ta wiiɗa yeɗi o ko wiyetee ansaaluna geɗal ɓe amen baari kala en waɗi barke e maɓɓe ko siɗa tawa. Sa ne'iriiɓe ko moƴƴi si on du'a jaabo, si na ɗum jaabotaako. Ayez un comportement modèle pour vos postérités et éloignez-les des mauvais compagnons. Ɓeni i dumo yira kanna ɲaafoɲena iye jondi, wo ko ya hollan giɗo ma on jaatigi ma mi yeeto ma ko a hombo. Show me your friend, I will tell you who you are. Yeetalan, hollan jaatigi ma mi yeeto ma ko a hombo. Montre-moi ton ami, je te dirai qui tu es. Ta jaɓu ɓiɗɗo ma on kalka, imprima jikku bo ma bonɗo on. Wata accidu mo kadi e ɓiɓɓe neetoriiɓe ɓe wonɓe ka tageeji. الله وعد الجنة الذين يراءون على أمانتهم. Ka Alqur'aana Allah daali wo fodi aljanna yimɓe aynirooɓe jalousie, ko ɓe confiance mo ɓe waɗa on. Hara hiɓe ayniri mo jalousie, ɓe anndi ɗum ɗon memetaake wa bobo maɓɓe penu. Hara ahadi confiance waɗaaɗo e maɓɓe, ɓe jaɓataa on ɗon bona. Allah wo fodii ɓe aljanna, وعهدهم, hiɓe danki ahadi maɓɓe ndin kadi wa woofoonde, ɓe jaɓataa ɗum ɗon fusa. Ko ɓen ɗon woni yimɓe aljanna. Lannayaaka fisa nafolo leddi ko confiance hoolaare ɓuri heɓugol jawdi e anngal hoolaare. Allah rend hommage à ceux qui protègent jalousement la confiance placée en eux et leur convention. وقال, Allah daali, أن هؤلاء, ko ɓee aynooɓe ahadi mun, saloo ko e hoolaare waɗaande e maɓɓe nde bona, ko ɓen woni وارثو الجنة, ronooɓe aljanna ɓe, وارثو الفردوس, ronooɓe Firdaws. Il dit, c'est ceux-là les héritiers du paradis, héritiers du Firdaws. فارق أبدا أطلال أبيك إذا صمت أهلها عن العدل آبيك. Wo ya iw hay ka hoɗo baaba ma, si tawii yumɓe ɗon ɓen salike yo jokku nunɗal, an doguɓe wano Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dogirno. Hay Muhammadu huwa huwa on ko kañum le kono tawno yimɓe Makka ɓen ɓe jaɓanaali mo doguno ya hay sa tawi tun hoɗo mon ngon ko yogo yagaango jiiɓingo ko yo hinaa ya waɗu hutuba wi'a o mawɗo mo 83 no ka nder hoɗo mon ton, o waɗay zina, mo heɓini ɓiɓɓe yimɓe fow no anndi. A hinaa ya waɗu hutuba wonde zina no harmi. Woɓɓe no tunƴitude alyatiima on sottina keeri, hinaa ya waɗu ɗum ɗon kadi, hutuba ɗum ɗon ɓe innay kisan, yaltete tun ben kaari, a nani ko min hannde ɓarinda. E o Abdulhamidi hannde ko min ɓarindi. Tawi woni ɗum terto wi'ugol ko galle bamma, galle bamma ko yeli ko taw ko ka aljanna. Sa tawi tun ɓe ukkete problème, jingan sunƴiton alyatiima hoy koy, faa hisaabu dagi non ɗum ɗon, wata on jaɓu, wata jaɓu wondude e maɓɓe, ɓay an alaa doole yahu, ɓe sikka ɓe fooliima, haray annda ko an fooli ɓe, ɓay a jaɓaa lukkaade ka sere maɓɓe. Quitte ton village natal si Là le tort est banal. Qulil haqqa walaw ala nafsika, wowlu goonga hay si tawii tooñe ɗen ko e wonkii maa ki woni, awil waalidayni, maa si ko yumma maa e ben maa tooñi, wal aqrabiina, maa musiɓɓe maa hiɓɓiiɓe maa ɓen, hay si ko ɓen tooñi, wowlu goonga on weltaa e Alla. Que le tort soit sur toi, tes parents ou proches, dis la vérité. Konko di muso horo mina kono a tasi minna goɗɗo debbo dimo weelete kono o muynataa enɗi makko ɗin. Alhurratu qad taju'u wa la tarda'u sadyayha. Geru haa jeeɗaa e ɓen. Tawa hiɗa weelaa kono a maayiday e enɗi maa heewuɗi ɓira ɗin, kono a muynataa enɗi maa ɗin. Wata a jaɓu kadi jooɗodude e woɓɓe tawa kamɓe ko yo ɓe tooñu goɗɗo tampuɗo, ɓe jinga mo, maa ɓe dagina faayi saabu tawa ko ɗun ɗon lolli ka nder hoɗo ɗon jooɗodoɗaa e maɓɓe ɗon. A alaa argument mo yeetoyoɗaa Alla. Alla daala ene, Muhammad sallallahu alaihi wasallam dogaano, an ko a hombo? A ɓuri Muhammadu? Kan kadi hari ko makkiyun, ko mo aaden Makka, citoyenjo ɗon, kono o doguno. O yi'ayaa non ngon hoɗo no caaba ɓaawo ɗun. Wallaahi, yi'u ngon hoɗo. Ndaaree Makka maa Madina, a taway wa bonfi poore Washington. Nanda, Makka e Madina nanda hakkunde en alaa. Tawi ɓee ɗaa ko farfartinooɓe jokkuɗo goonga Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka goonga jebi woo, anndu ko ninse wa'oytee non. Wata jaɓu ɓadaade ka ninse wa'oytee. Falnatafardal fil adli fil hawri wal kawri. Mooɓondiren kan e hoore nunɗal, woni weli, woni metti, waten jaɓu e tooñe ɗen. Fédérons-nous dans l'intégrité pour la dextérité. Wa kama annana fa marratan wahidatan na'ishu. Ɓay non ko nde wootere wuureten en artoyta. Fala na'ishuha bila imani, waten wuuritu ɗun ɗoo hara hinaa ko Alla yamiri kon sumoyoɗen, hara sunnen hoore men. Comme la vie, on ne la vit qu'une seule fois, ne la menons sans aucune foi. At-tamwihu qurbulatun, foro fara, fenaande ɗoo ko banne, la yanju minha siwal adil, ko nunɗuɗo tun Alla pottinta e on ɗon banne. Kala wonɗo foro faraajo aduna bannay on tigi pirta mo, o luttoya. La fausseté est un piège, ne l'échappera que celui qui la détestera. Falyartaqi kullul istiqamata fi qara'ihi dimaqihi. Mo bee e men yo geru tuta peewal ngal ka nder ngaandi on tigi, fii yo weldu e Alla. Que chacun de nous implante l'intégrité dans le ventre des veines de son cerveau, afin qu'il soit ami de Dieu. Allahumma, ko ayyo Jooma, nas'aluka, meɗen jeejude ma, wa narjuka, meɗen multude ma, wa aj'alu yadaya, miɗo wadde juuɗe an ɗen ala zahari ka ɓaawo an. Nas'aluka, meɗen tori ma, an taghfira lana, ya yaafano men aslafana, faataniiɓe men ɓen. Yaafa anna suluma, an saluna ɓe geɗalɓe amen ɓe jawdi heɓata ɓe okkuɗa men, barik alayhim, waɗu barke e maɓɓe. Bénis notre postérité. Hukkamuna ɓe lamɓe amen ɓe acciduɗa e ndi leydi. Asnidhum, faabo ɓe, li ilbisati baladina, fii yo ɓe gollan men leydi amen ndin, ɓayra men alaa wa leydi amen ndin. Support our governors for boosting our dear Guinea. Iza sawayna tahtal ansabi, ñande men sornoyaaka ley piɗe men alaa doole woo, yandi irhamna, yurme men. Ba'dal hisabi, sa saffini men ñande darngal, ñaawugol men ñaawoore nden gasi. Jannatuka, yandi o aljanna ma, awkhilna ha, naadu men mo. Kiti tambi an la don ila aljinaro bi hurmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.